Disgràssia in mare custu manzanu a ora 'e mesudie e mesu a largu de s'Ìsula Ruja in sartu comunale de Trinità d'Agultu e Vignola in su Capu 'e Susu de Sardigna. Duos piscadores, Pietro Satta de Tàtari barantot'annos e unu turista lìgure Maurizio Rossi de setantunu, sunt mortos a pustis chi sa barca issoro ch'est andada a supra de sos iscòglios e ch'est afundada innantis de s'ispiàgia de Marinedda. A dare s'allarme a sa centrale operativa de su chentedecheoto unas cantas pessones presentes. A su locu sun suprios s'elisucursu de s'Areus, sos sommotzadores de sos pompieris de su cumandu provinciale, apogiados dae unu mezu aèreu de sa base de S'Alighera. Pro sos duos piscadores non b'at àpiu nudda de fàghere, sun abarrados arregrados in sa barca afundada. Sa Capitaneria de Portu Turre at coordinadu su recùperu de sos malassortados e at averguadu chi non b'esseren àteras pessones in intro sa barca. S'isetat pro su bintoto de jannàriu una cunferèntzia de sos capugrupu pro organizare sos traballos de su Cussizu e detzìdere sas prioridades chi non si podent prus trantzire. A pustis de s'aprovatzione pro trantzire de un'àteru mese s'esercìtziu provisòriu supra su bilànciu de sa Regione, mancat de definire cando su disinnu de leze at a colare in Cussizu. In s'ìnteri sa Giunta at a poder traballare chin contipizu a su testu de sa prima manovra finantziària bera de custa legisladura. E supra su ritardu de sa leze finantziària, s'assessore a su bilànciu Giuseppe Meloni at sutalineadu chi ant dèpiu fàghere duas variatziones, sa prima in trìbulas e sa 'e duas in Sant'Andria. Provedimentos, at decraradu Meloni, chi ant impinnadu sos ufìssios e no amus pòtiu traballare a sa finantziària. S'obietivu est de l'aprovare intro su mese frevàriu, ma sa magioràntzia rispondet chi non si podet fàghere ca bi cheren sos tempos tècnicos. Su chi est essiu a campu dae custa chida polìtica est chi sa presidente Todde at mudadu parre supra sa netzessidade de aprovare paris sa manovra finantziària e sa riforma de sa sanidade. E in s'ùrtimu addòbiu de giunta an aprovadu unas cantas delìberas e s'istitutu de s'unidade de progetu Einstein Telescope pro apogiare sa candidadura de su situ de sos Enattos chi sa presidente de sa Regione cussiderat una prioridade. In s'ìnteri s'isetat sa presentatzione de su ricursu de sa presidente Todde, chi at decraradu de esser pronta a faeddare in Cussizu pro fagher craresa supra su casu de sa decadèntzia. Parare fronte a sos problemas de sa sanidade regionale torrende a cumintzare dae su 'e Nùgoro, pro dare unu sinzale forte e nàrrere a boche manna chi non si podet prus bajulare sa polaridade intre Casteddu e Tàtari. Eris, in sa Càmera de Cummèrciu de Nùgoro, su Cìrculu Nugoresu PD L'isola che non c'è at mutiu a faeddare sos dirigentes de sa Regione e sa segreteria natzionale Dem pro si cunfrontare supra su bisonzu de una sanidade pùblica pro totus e in su territòriu. Mancàntzia de dutores e infermieris, chie no at dinare rinùntziat a si curare, pro sa responsàbile natzionale sanidade de su PD Marina Sereni, su perìculu est chi su sistema sanitàriu natzionale benzat privatizadu. Presentes fintzas sa presidente de sa Regione Alessandra Todde e su presidente de su Cussizu regionale Piero Comandini, in favore de una sanidade chi siat semper prus salude. Eris in Calangianus, s'Anci Sardigna at organizadu un'addòbiu pro si cunfrontare supra s'atuatzione de su cumpartu ùnicu de sos entes locales, misura destinada a rèndere parìvile sa cuntratatzione de sos entes locales chin cussa regionale, pro che bocare sas diferèntzias de tratamentu intre sos dipendentes pùblicos chin tareas de su matessi livellu. Medas sos sìndicos presentes, gai comente sa rapresentàntzia polìtica de magioràntzia e opositzione in Regione, pro una chistione essia a campu dae su duamizesès e chi ponet in dificultade mescamente sos comunes prus minores. In su tempus, difatis, sa tràmuda de su personale, prus a notu chin sas proceduras de mobilidade intre entes e chin cuncursos, at semper favoridu su sistema Regione, irbodiande che sos ufìssios de sos entes locales chi an dèpiu parare fronte a sa tràmuda sichia de tareas e funtziones dae sa Regione, ma chentza perunu passàgiu de su personale netzessàriu pro poder mandare a dae innantis su traballu. traballu. Sa presidente de s'Anci, Daniela Falconi, sutalìniat chi oje sos comunes patint sa mancàntzia de personale, a dolu mannu de sos tzitadinos chi bien minimande sos servìtzios principales chi los pertocant. E non balent mancu sos cuncursos chi bandin sos entes locales ca sos zòvanos non bi partètzipan pro positziones chi non sun pacadas a manera adeguada a fronte de su traballu chi b'at de fàghere. S'assessore regionale de sos entes locales Francesco Spanedda torrat a narrer chi cumpartu ùnicu non cheret narrer petzi tratamentu econòmicu parìvile, est una chistione de zustìssia e de reconnoschimentu de sas responsabilidades in capu a sos dipendentes pùblicos locales. Arbeschende a oje, a ora de sas bator e mesa, duos bandios carotaos e chin sos guantes an irrobau su supermercau Tutti i Giorni de su Poetto in Casteddu. A pustis de aer fortzau sos cantzellos de sa corte de su supermercau, pro pòdere a pustis fughire in presse, ch'an irfundau s'intrada principale e sun afilaos a su box informatziones ube s'acatat una cassaforte minoredda chin sos fundos de càssia. Su balanzu de sa die difatis fit colliu in un'àteru tretu de sa buteca. Si che l'an picada sa cassiaforte e in pacos minutos si che sun isèrghios in màchina. Sos bandios sun istaos lestros, in deche minutos an fatu totu. S'allarme est iscatau deretu gràssias a su sistema de videosorvegliàntzia chi at abisau deretu sas fortzas de s'òrdine. Sas màzines de sas telecàmeras como las sunu esaminande sos investigadores in chirca de inditos profetosos pro iscopèrrere chie est istau. Su diretore Stefano Mostallino e su manager de progetu Andrea Melis an nau de èssere ispantaos ca s'isetaban un'irrobatòriu in tempus de Nadale cando si balanzat de prus e no in custu perìodu chi est unu perìodu pàsidu. Ambos an mentovau sa màchina impreada pro fughire, una Giulietta iscura, fortzis furada, chin sa targa de un'àtera màchina, un'Opel Corsa. E pròpiu sa Giulietta diat pòdere èssere de importu pro sas indàgines, una màchina che a cussa l'an impreada in àteras zonas de Casteddu puru e a fùrriu pro unos cantos irrobatòrios cumintzados in su mese de Sant'Andria. E mancari non siat cunfirmadu chi siat sa matessi grefa, Est craru chi sos furones sunu semper prus lestros e balentes. Pro su supermercau Tutti i Giorni, apertu in maju de su duamiza e bintiduos, est su primu fatu de su gènere e a dispetu de s'incidente at apertu che a cada sàpadu a sas sete e mesa de manzanu chentza dannos istruturales. Unu passu in secus pro su Casteddu chi at pèrdiu chin su Torinu a pustis de aer balanzau sete puntos in sas ùrtimas tres partias. In s'Olìmpicu s'iscuadra allenada dae Paolo Vanoli at dau una surra a unu Casteddu rèndiu chi non si bidiat gai dae meda. Fimus istracos a pustis de sas ùrtimas partias, at nau Davide Nicola acabada sa partia. S'est bidu unu Casteddu fertu, chentza cuss'atza chi at bocau a campu in sas ùrtimas issias. Su centrocampu no est resessiu a bardiare una difesa dèbile, ne a fàghere un'atacu de cabale. De sinzalare imbetzes su portieri, Caprile, chi at sarbau s'iscuadra de un'impodda meda prus metzana. In custu mamentu non semus a regime, at sutalineau s'allenadore casteddaju, mentovande sa mancàntzia de Zito Luvumbo, galu firmu a pustis de unu mese pro s'infortùniu a su pede. Una mancàntzia chi s'intendet in difesa, Sa sotziedade s'est moghende, difatis, comente at cunfirmadu fintzas su presidente Tommaso Giulini dumìnica colada. Como su Casteddu s'at a pasare pro tres dies pro chircare de recuperare. Lunis sero a sa Domus arribat sa Lazio de Marco Baroni. S'iscuadra sarda como depet mustrare chi chin su Torino est istadu petzi unu mamentu de debilesa e no unu passu in secus a sas peleas de printzìpiu istajone.